if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my. Hello guys, assalamu alaikum. It's me Lambod. So দেখতে দেখতে vlog8 হয়ে গেল। আপনারা এতক্ষণে জেনেই গেছেন কই যাচ্ছি আমরা, মহামায়া লাকায়। So it's me and my team. So আমার চ্যানেল যদি নতুন হয়ে থাকেন তাহলে সাবস্ক্রাইব করেন এন্ড বেল আইকনটা ক্লিক করে দেন। সো চলেন শক্ত করে এনজয় নেওয়ার জন্য ট্যুরটা শক্ত করে সিট বেল্টটা বেঁধে নিন। ওকে। You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead. সো ফাইনালি আমরা বাসা থেকে বাস স্ট্যান্ডে চলে আসছি। এখন বাস ঠিক করবো, তারপর দেন রওনা হচ্ছি। তো দেখা যাক, ইনশাল্লাহ ভালোভাবে আমরা চলে আসবো, আবার ভালোভাবে যাবো ইনশাল্লাহ। But if I lay down and I play dead and I stay dead. আমরা ফাইনালি বাসে বসে গেছি সবাই। So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain. বিগত 2 ঘন্টা পর নামলাম বাস থেকে। তো আমাদের টিম এখানে উপস্থিত আছে সবাই একসাথে। তো এখন যাব, এখন হাঁটা শুরু করছি আমরা। রবার ড্রাম দেখে চলে যাচ্ছি, আবার এখন সামনে গাড়িতে উঠবো। গাড়িতে উঠে সামনে চলে আসছি। এবং সামনে স্টেশন আছে সিএনজি। সো এখানে অনেক ভিড় দেখতেছি আমরা, দেখি কি হয়। তো এনজয় হচ্ছে, মজা হচ্ছে। তো
তো আপনারা দেখেন কি হয়। টিকিট 30 টাকা, এখানে 20 টাকা করে রাখেন, স্টুডেন্ট তো পারবেন তো চাইলে। তো আমরা ফাইনালি টিকিট নিয়ে ফেললাম, এখন ভিতরে ঢুকবো আমাদের টিম সহ সবাই। তো টিকিট হচ্ছে পার পিস 30 টাকা, সরি। ইকো পার্কের ভিতর ঢুকে গেছি। তো আমাদের টিম পিছে আছে, সবাই আস্তে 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 আস্তে। তো এখানে সুন্দর লাগতেছে। Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day. উঠে গেছি, কি সুন্দর দৃশ্য। Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. পর ব্রিজ থেকে ছবি তুলছি অনেকগুলো। তো এখানে আসলাম। সো আমরা এখন কাইকিং করব এখানে 3 জন মিলে। হ্যাঁ 3 জন মিলে। টাইম আমি কাইকিং করব এখানে, তো অনেক মজা হবে ইনশাল্লাহ, এক্সপিরিয়েন্স হবে একটা। তো এখানে আপনারা আসার সময় কাইকিং করিয়ে মজা হবে। বৃষ্টিও পড়তেছে অনেক। কাইকিং করতেছি এক ঘন্টা 430 টাকা আর কি। তো আপনারাও আসার সময় বুঝে শুনে টাকা নিয়ে আসবেন, চিল হবে। টাকা শর্ট পড়লে কিন্তু চিলের সময় চিল হবে না আর কি। তো আমরা সেফটির জন্য আমরা রেডি হয়ে গেছি, এটা নিয়ে কাইকিং করব। সো অনেক মজা হবে। আমার বন্ধু আসিফ এটা। তো ফিলিং কেমন বন্ধু তোমার? জোস জোস। তো এখানে এসে কার কথা মনে পড়তেছে তোমার? আচ্ছা, তো ফাহাদ তোমার কোন এক্সপিরিয়েন্স হচ্ছে এখানে? হ্যাঁ, সো আমরা এখন যাব। তো আমরা 3 জন মিলে কাইকিং করবো, আমি ফাহাদ, তো আমার টিম এখানে আছে। কাইকিং করতেছি। তো আমার বন্ধু আসিফ আছে, এর পিছে ওই সম্রাট আছে। I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night,
not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day. আমরা কাইকিং করতে করতে মাঝখানে চলে এসেছি, তো আসিফ ভাইয়ের ফিলিংটা একটু বললে বেশি ভালো হতো। Inshallah, I'm feeling so good and I enjoy this day very, very much. And I hope our day will go on. সো আমাদের গ্যাংরা পিছে আছে। তো আরফাত, তোমার এখানে আসি ফিলিং কেমন হচ্ছে? সো আমরা অনেক দূর চলে আসি, ওই ওখান থেকে চলে আসছি। ওরে আর আমরা এখন মাঝখানে আছি। তো আমাদের আসিফ অনেক ভয় পাচ্ছে। আসিফ, তুমি এত ভয় পাচ্ছ কেন? এত ভয় পেলে তুমি পিছিয়ে বলা, এত ভয় পাচ্ছ? তো ভয় পাচ্ছ কেন? এত তুমি এত ভয় পাইও না, আমরা আসি, তুমি টেনশন করিও না। তোমার বন্ধু যখন আছে তখন তুমি টেনশন করিও না। হ্যাঁ, ইয়েস। তো সম্রাটও আমাদের এদিকে, সম্রাটও আছে, আমাদের রাইডার, খুব এক্সপিরিয়েন্স করা। But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. তো সকালে অনেক বৃষ্টি পড়ছিল, মনে করছি বৃষ্টি পড়লে অনেক চিল হবে, কিন্তু এখন বৃষ্টি পড়তেছে না, অনেক গরম লাগতেছে আমাদের এখানে, প্রচুর গরম, কিন্তু পানি ঠান্ডা। আসিফ, তোমার থেকে গরম লাগতেছে না ভাইয়া? মোটামুটি বৃষ্টি পড়লে কিন্তু মজা হইতো না? আল্লাহ, আমরা ঘুরে যাচ্ছি। You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head. আমার বন্ধু আসিফ অনেক বউ আছে। আমি আমার প্রিয় তোমাকে খুব মিস করছি। আসলে সে আমার সাথে থাকতো, আমার খুব ভালো লাগতো। হয়তো বা সেও না, কারো বাড়ি যাবে অতি শীঘ্রই। ভালোবাসা যখন বেশি, যখন তাকে হাসি মুখে বিদায় দিতে হবে। একটা কথা আছে না, বড় প্রেম শুধু কাছেই জানে না, দূরে ঠেলিয়ে দেয়। হাসি মুখে তার বিদায় চেয়ে এটা কথা। সো আসিফের মনে অনেক কষ্ট, তো এখন একটা ফিলের জায়গা আসছে, তো ওর ফিলিংসটা বলতেছে। আসিফ অনেক কষ্টতে আছে। তোর নামটা মেনশন করে দিব আমি। It's called losing all hopes is the ultimate freedom. সো আমরা কি আমি বলবো না, মেনশন দেব না, হয়তো সে দেখতে পারবে, হয়তো দেখতেও পারে ইনশাআল্লাহ। তার খুব ভালো লাগবে বিষয়টা। একটা আসিফের ফিলিং একটা ডাক হবে। আসিফ, তোমার ফিলিং একটা ডাক হবে। ডাক হবে অবশ্যই। তানিয়া, ও আছে তানিয়াটা কে? আয়শা, তোর বাবা বেরিকাই, হাই খাই জুলাকা বেনজন না, ডারবি কি হাই সম্রাট সে হারিয়ে গেছে আসিফ তার মধুর স্মৃতিতে। হ্যাঁ ভাই বলো। তাহলে সম্রাট এখন ফিলে চলে গেছে। হ্যাঁ অবশ্যই, জুলাকার ফিলে। হ্যাঁ, তো সম্রাট তোমার একটু ফিলিংটা বললে একটু খুশি হইতাম আমি। আমার ফিলিংস হচ্ছে গার্লফ্রেন্ড নিয়ে আসলে অনেক মজা করতে পারতাম। ওয়াও, এখন তো গার্লফ্রেন্ড নাই। তুমি সিঙ্গেল ম্যান? স্টিল আমরা তিনজন বোটে আছি, আমরা তিনজন বোটে যারা আছি সবাই সিঙ্গেল। তাহলে আমরা এখন But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? এখন হয়ে গেল আমাদের And I want to এখানে say something about Lambod. Our beloved friend Lambod is creating this vlog. I hope you will see this and like and share please. আর বন্ধু হিসেবে আমি যতটুকু বলা দরকার আমি ততটুকু বলতেছি। আপনাদের হয়তো এটা ভালো লাগবে, আপনারা সবাই লাইক কমেন্ট এন্ড শেয়ার দিবেন। ল্যাম্বোডের পাশে থাকবেন। ল্যাম্বোড লাইফস্টাইল আমার ইউটিউব চ্যানেল। সো আমরা অনেকক্ষণ আছে, এখন আবার চলে যাব পারে। তো জুবাই, But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get
sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of. চলে আসছি এখন। শেষ মাথায় হ্যাঁ চলে এখন রেখে দিব আমরা। তো পা ব্যথা। মহামায়া এলাকার মধ্যে আমরা আমাদের প্রিয়তমাকে মিস করলাম, এবার বন্ধুর সাথে কিছু মজা করলাম, হয়তো আপনার সাথে মজা করতে পারবেন। হোপ ইউ অল গাইস এনজয় দিস ব্লগ। তো এখন পা ব্যথা করতেছে। থ্যাংক ইউ থ্যাংক ইউ থ্যাংক ইউ। সো আমরা এখন চলে আসি, হাত পা ব্যথা করতেছে অনেক। তো আমাদের রাইডার সম্রাট, তোমার পা ব্যথা করতেছে নাকি হাত ব্যথা করতেছে? সম্রাট ওর মনে ব্যথা। তোমার মনে ব্যথা? আহা। I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead. এখন বৃষ্টি পড়তেছে, ভিউ অনেক সুন্দর লাগতেছে। তো আসিফ, তুমি বৃষ্টিতে কেন ভিজতেছো না এটা বলো আমাকে। বৃষ্টিতে ভিজতেছি, খুব মজা লাগতেছে। আসলে রাইডটা এখন শেষ হয়েছে, দুঃখের বিষয় হলো রাইডটা এখন প্রায় শেষের দিকে। এই আর কি। তো সম্রাট করো। আমরা চলে আসছি। তো আমাদের রাইডার সম্রাট চলে আসছে। আসিফ আসিফ অনেক ভয় পাইছে আসিফ। তো চলে আসছি। এটা কি হৃদয়? লাভ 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 লাভ। অনেক বৃষ্টি পড়তেছে, তো আমরা এটা খুলে ফেলবো, জমা দিয়ে ফেলবো আর কি। আচ্ছা সরি। I wish when I first saw you I knew this. When I'm সো আমরা ছোটখাটো একটা পাহাড়ের উপর বসছি। তো এখানে উপরে ভিতরে গিয়ে লাভ নেই, ভিতরে সব জঙ্গল। with you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. এই ছোটখাটো পাহাড়ে উঠে আমাদের কোনো ফিলিং আসলো না। তো ফাহাদ, তোমার ফিলিংটা একটু পাহাড়ের উপর উঠলে কেমন লাগলো? এখানে কিছু না, এখানে এখানে- অনেক কষ্ট। হ্যাঁ, তো এখানে কি চলতেছে এগুলো? হ্যাঁ, সো ফাইনালি আমরা ইকো পার্ক থেকে বেরিয়ে গেছি। আমরা এখন কয়েছাড়াতে যাব, তো মজা হবে ইনশাল্লাহ। তো এখন অনেক মজা হয়েছে, অনেক চিল হয়েছে। Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you তো আমরা খাগড়াছড়ি ঝর্ণাতে চিংড়ি নিয়ে, এখানে দুইটা চিংড়ি নিয়েছি আমরা 600 টাকা দিয়ে, দুইটা। আমরা 9 জন, আমাদের টিম 9 জন আছে। তো এখানে সবগুলো খাওয়া এটাই ফের হয়ে আমাদেরকে মিনিমাম 1 ঘন্টা হাঁটতে হবে। ওরে বাপ, 1 ঘন্টা! আর তারপর জীবনে অনেকটা অসুস্থ আছি, তারপর হাঁটতে হবে। মজার জন্য আসছি যখন, মজা অবশ্যই করতে হবে। সো আমরা এখন খাগড়াছড়ি ঝর্ণা অর্ধেক চলে আসছি। তো এখানে অ্যাংলেটও বিক্রি করে, তো আমরা এখান থেকে নিয়ে অ্যাংল্যান্ড সামনে থেকে নিব। তো এখানে সো আমরা এখন ভাত খাবো, এখানে অনেক খিদে লাগছে। তো আবার তারপর ভাত খেয়ে আবার সামনে হাঁটবো। I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. সো আমরা ভাত খাওয়া শেষ। তো আমরা একটা লাঠি নিয়েছি আর সে অ্যাংলেটগুলো নিয়েছি, জোড়া 10 টাকা করে। সো অ্যাংলেট নেওয়া সেফটির জন্য ভালো, স্লিপ বেশি সেজন্য। সত্যি কথা বলতে ভাতগুলো ভালো ছিল না, একদম মানে নষ্ট হয়েছিল আর কি। তো প্যাড ডিস্টার্ব দিচ্ছে, তারপর চলেন চাইতে তো হবে। খিদে যখন লাগছে সবার কাছে, আমার থেকে খাইতে হয়েছে। তো চলেন আর কি, ইনশাল্লাহ
ভালোভাবে যেন যায় আর ভালোভাবে যেন চলে আসে। Exterior, inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say ওরে কি সুন্দর একটা মসজিদ, দেখেন এত ভিতরে একটা মসজিদ, সুন্দর লাগতেছে। believe you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind. তো ফাইনালি আমরা পতঙ্গনাতে চলে আসছি। অনেক কষ্ট, বৃষ্টি পড়তেছে তো স্লিপ বেশি, আর এখানে পানির আওয়াজ বেশি না। তো আসি একবার স্লিপ খেয়ে পড়ে গেছে। কষ্ট, বৃষ্টি বর্ষার জন্য ভিজা, স্লিপও বেশি। সো আমি এখন পড়ে যেতাম, তো নাইম এদিকে পড়ে গেছে। আরে বাপ, তো আমরা ওই নিচে থেকে উঠছি আর কি। স্লিপ, নাইম একবার পড়ে গেছে, অবস্থা খারাপ। ও আসিফে একবার পড়ছে, দিদা একবার পড়তো কিন্তু পড়ে নাই। আপনারা এখানে বৃষ্টি বলে কেউ আসেন না, বৃষ্টির দিনে, রোদের দিনে আসেন, রোদ উঠলে আসেন। এখানে বৃষ্টি বসে অনেক অনেক স্লিপ, কষ্ট হবে অনেক। তো ফাইনালি আমরা 1 নম্বর ঝর্ণা চলে এসেছি।
অনেক কষ্ট। Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah. সো ফাইনালি আমরা চলে যাচ্ছি। তো এখানে আমার সাথে ফাহাদ আছে, ওরা চলে যাচ্ছে। তো আমরা 2 নম্বর আর 3 নম্বর জন্য তো উঠবো না, কেন এখানে অনেক স্লিপ বৃষ্টি পড়ছে জন্য। তো আমরা এখন চলে যাব। আপনাদের দোয়ায় আমাদের ট্যুরটা অবশেষে শেষ হলো। আর নেক্সট ব্লগ 9 ইনশাল্লাহ খুব শীঘ্রই আসবে। তো আমার চ্যানেল যদি নতুন হয়ে থাকেন তাহলে সাবস্ক্রাইব অ্যান্ড লাইক কমেন্ট শেয়ার করবেন। ইনশাল্লাহ আপনাদের জন্য অনেক কী বলতাম সাপোর্ট দিচ্ছেন, যে এটা অনেক শুকরিয়া আপনাদের জন্য। তো আল্লাহ হাফেজ।